Viajar es imprescindible y la sed de viaje un síntoma neto de inteligencia. Enrique Jardiel Poncela. Despertamos en el Hotel Ambato después de un confortable descanso. Y ahora tomaremos nuestro delicioso desayuno americano, el cual consta de huevos, tocino, café, pan y jugo de frutas, que nos dará fuerzas para nuestra larga travesía. Segundo día. Luego de haber recargado nuestro cuerpo de energía, nos preparamos para aventurarnos en nuestra próxima parada, la Reserva de Producción Faunística Chimborazo. Avanzamos hasta la vía Ambato-Guaranda para finalmente llegar a la entrada de la reserva, creada el 26 de octubre de 1987. Se localiza en las provincias de Chimborazo, Bolívar y Tungurahua. Su extensión es de 58.560 hectáreas. En este lugar encontraremos varios atractivos. Entre el más principal tenemos el Nevado Chimborazo, con una altura de 6.286 metros, considerado el más alto del mundo. Presenta un clima frío andino, con temperaturas desde los 0 a 10 grados centígrados. Luego de haber tenido esta caminata, salimos al restaurante Asadero Colonial Cajabamba para recibir un suculento almuerzo, ubicado en el Cantón Colta, reconocido por ofrecer gran variedad de platos típicos de diferentes regiones. Aquí disfrutaremos de un delicioso almuerzo compuesto de sopa de pollo, arroz con ensalada, papas y pollo asado, y un refrescante jugo de fruta. Después de recargarnos de fuerza con nuestro almuerzo, continuamos rumbo a la laguna de Colta. Laguna de Colta o Culta Cucha, en lengua purúa, significa laguna de pato. Se encuentra ubicada en la provincia de Chimborazo, en el cantón Colta. Esta mágica laguna encierra 7 leyendas que han pasado por generaciones entre los pobladores del cantón, como son la Niña Blanca, la leyenda de los novios y otras más. Actualmente, la laguna mide 2.5 kilómetros de largo por 1 kilómetro. En la misma se pueden observar gran cantidad de totoras, con la cual se realiza diferentes artesanías. En esta laguna también podremos apreciar la fauna del lugar, como patos migrantes, garzas y gallaretas. Después de haber visitado la laguna de Colta y deleitarnos con su belleza, emprendemos nuestro camino hacia la iglesia La Valvanera. Es la primera iglesia católica del Ecuador. Se encuentra ubicada frente a la laguna de Colta. Representa uno de los lugares más visitados por turistas nacionales y extranjeros. Fue construida el 15 de agosto de 1534 por españoles e indígenas. Posee un estilo colonial en piedra calcárea unido por arcilla. Luego de conocer la iglesia más antigua de todo el Ecuador, salimos rumbo a nuestra próxima parada, la ciudad de Riobamba, o Llanura Amplia en lengua purúa. Es una ciudad acogedora, ubicada a los pies del volcán Chimborazo, en la provincia del mismo nombre.
La ciudad está llena de gente amable y una variedad gastronómica que atrae gran cantidad de turistas. Riobamba fue la primera ciudad española fundada en Ecuador. A esta ciudad se la conoce como la Sultana de los Andes o Ciudad Bonita, pero es más conocida como Ciudad de las Primicias. Después de haber visitado muchos lugares emblemáticos en este día, culminaremos con un City by Night. Comenzamos. Lo que visitaremos es el Parque Sucre. Tiene la forma de rosa náutica. Es un espacio patrimonial e histórico de la urbe. Otro parque que visitaremos es el Parque Maldonado. A los costados del parque se aprecian 4 piletas, construidas en Nueva York, y en el centro sobresale la estatua de Pedro Vicente Maldonado. Otro lugar que visitaremos es la Catedral de San Pedro de Riobamba. Fue construida en el siglo XVIII y su estilo arquitectónico es barroco. Su fachada está construida en piedra calcárea blanca, con relieves que reflejan el sincretismo indígena y español. Guarda vestigios de la Riobamba colonial. Y por último, tenemos el Parque 21 de Abril. En él se encuentra un monumento dedicado a los héroes de la batalla de Riobamba en la Loma de Quito. Deslumbrados de tanta belleza arquitectónica, continuamos con nuestro recorrido a la Hostería Andaluza para tener un merecido descanso. Esta hostería está situada en una finca rural muy acogedora, en la localidad de Riobamba, llamada Hacienda Chuquipoz. Su centenaria casona ha sido declarada Patrimonio Cultural del Ecuador. Es un sitio exclusivo que alberga siglos de historia rememorando las raíces de la cultura ecuatoriana, vivencias coloniales con el pueblo español, anhelos de libertad y escenario de metas republicanas. Su belleza arquitectónica, conjugada con la excelencia en el servicio, hacen de la Hostería La Andaluza el lugar ideal para el descanso, relax, eventos sociales y corporativos en contacto directo con la naturaleza. Una vez realizado el check-in, se hace un recorrido por las instalaciones de la hostería entre la gran cantidad de objetos llenos de historia, lo cual hace que la experiencia dentro del establecimiento sea agradable y muy satisfactoria.
Después del placentero recorrido por el lugar, nos dirigimos al restaurante de la hostería, en donde recibiremos una deliciosa cena, compuesta de un tradicional maito de pescado con yuca, acompañada con un refrescante jugo y por último helado como postre. A continuación, realizaremos las actividades de evaluación para finalmente poder disfrutar de las instalaciones y descansar en las lujosas habitaciones de la hostería. Y así termina el segundo día de nuestra fantástica salida Sierra Centro, reponiendo energías para la aventura del siguiente día. Existiera el ceviche, el sol que mata al mediodía, la cerveza fría, el boli de tres, el tráfico y el estrés. Día libre para la people, si gana la selección. 15 minutos de gracia hasta para tomar el avión. Dime si esto no es tal cual, dime si esta no es la plena. Solo una cosa voy a aclarar, nada se iguala a mi tierra, no, no, no. Dime si esto no es tal cual, lo digo claro y así tal cual. Nada se iguala a mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Las rosas de mi país. Nada se iguala a mi tierra. Van floreciendo de nuevo. Nada se iguala a mi tierra. Por eso hay que celebrar. Nada se iguala a mi tierra. Que lo sepa el mundo entero. Nada se iguala a mi tierra. La calma del manso Guayas, la tierra de las flores, la fruta, los temblores, los tambores, la marimba, el verde esperanza. ¿Qué cantaría yo, mi amor? Patria, tierra sagrada, de honor y de hidalguía. Cómo me enorgullece poder llamarte mía, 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 mía. Lo digo claro y así tal cual. Nada se iguala a mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Ahora tú ya lo sabes. Nada se iguala a mi tierra. Conmigo a mi Ecuador. Nada se iguala a mi tierra. Clavada en el pecho traigo. Nada se iguala a mi tierra. La bandera tricolor. Nada se iguala a mi tierra. Ya nadie nos ve la cara. Nada se iguala a mi tierra. Ya no comemos mentira. Nada se iguala a mi tierra. Si el que va al frente no guía. Nada se iguala a mi tierra. Lo sacamos al otro día. Pílanme. Nada se iguala a mi tierra. No hay nada como mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. No hay nada como mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Nada se iguala a mi tierra. Desde siempre y hasta siempre. ¡Viva la patria!